Lazima huritsahe ze samaha zahatru, ili ritimizi ye émission ya leo, watukufu wazalendo wana wahe Komori, mdjihundrao harumwa ze tsanatsa za kilemengu. Na mi ngammeyo, mwipartage hakuu, ye sandi so sinyalewa, yo nde yasababisha walio wana tabu, mtsoshilo ndunga, namna ya kidasturi. Baanda nde she itrendwa sha kifujari, Désiré yashifanya, wandugu wa Komori, ndaye na kemsi kemsi. Ngamdjo ndjibu, harumwa ye makalima yayo, na meshahidi, tsimwambiani ngamwambioni, shahidi wahangu nde Rabbana, nde makalima ya Mnyezi Mungu. Tsina wendjeza, djumwa ze sabu zindzambao pvanu, yesa tsibaliye makalima ya Mnyezi Mungu, yadje yake shahidi wahangu. Baanda émission Désiré ifanya juzi, katsi juzi ila djana. Hamba izo ikao yakandza ke yambe bo wa Komori. Bali hamba mi tsi mumtsudje, ba she itrendwa sha kifujari yashifanya, ikao bidi ike pvala yeye haroshewa, hende haulwawa, sha ulio kadjafanya ndrongoo, hakawanisa ukana hari mi tsi mumtsudje, ba kadjaulwawa. Ngamummakinisho, nimwambe ukana mtsudje, karidjahana twabia ya udowu wa wandru. Izo kazidjaha mtsudje. Na yapvo ngami makini. Yapvo leo mimi, ne ahali yahangu, karidjadjo djuwa ufanya ndrongoo zitsoulingana no mdji wahatru. Yesa mtsudje, bo Désiré, ngamwambio ndro, Ibrahim Amada, hadja mtsudje, hadja harifumu, be ho mwezi wadunga yapvo, yapvo hatru wanu wane mapasima, wala ngwao harumwa ze lapitali mbali na mbali. Omwezi wadunga yapvo, rikaundja harumwa mwezi wa maulida. Ibrahim Amada, hadja harumwa maulida ya mtsudje, hatrilwa harumwa banda la mtsudje, hali hano, ho msizoni habaliya trando lakana biskuti na madji, hende hano. Kadjataabishiwa. Na yapvo, hariremezia si. Nihumakinishe, ndjwa udjayo na ndzo nidje. Rindini wambe ha mara ya pvili bo Désiré. Waka mze wahatru pvanu, Mngu namrehemu, yamlaze pvwema. Hapvondesiwa, ika usiku wa djumwa. Haroha, hwendo djumwani, hapvondesiwa ni, haremwa ni bisi. Yimtriya ho ntsini mwa le gari. Bahi ye shoferi yapvondesa ye mze wahatru wo, ho dahoni yakauvukishiwa yatsiulawa, ndo handuza almarhum. Ishiya ndro, uke makini. Ndje mwishiye apvo ndjo kandza nidje mwa Komori, ho ushahidi he makalima Mnyezi Mungu. Ye mze wahatru wo, baanda hapvondesiwa, ye shofera yambondesa, iho yakautsatsiwa yahifadhilwa, ndo handuza almarhum. Yapvo bo Désiré, kudjadjuwa ngu harandzi tsi djidahu, hata udje mtsudje, udje ufanye ndrongoo za kiufisidifu, za ufisidi yentsi, wakautsaha utre ajali harumwa yentsi, mtsudje ne ahali yahangu, karidjadjo djuwa ufanya ndrongoo zitsoulingana ne sharafa shaho mdji wa Mtsudje, no waratha rarithi harumwa mdji wa Mtsudje, si karidjihumana na wandru. Sha, ngerenge izo nuhambia bo Désiré. Nge subutu ndo arenge mswahafu, bo Désiré, udje harumwa le bangwe, bo Désiré, ufanye hama ndami, urenge ushahidi ye makalima Mnyezi Mungu, ushindane ze ndrongoo nuhambilia pvanu. Wakomori tsimwambiani, ntsina umani wahangu ndami na Désiré. Désiré bo Wakomori, Hamba nguremo système mbi. Namwishiye ndro. Namwishiye ndro. Iyo haki yahe, yareme ndrongo zitsokiri. Iyo haki yahe. Sha mimi, tsika udja ndje ni découvre ye Désiré wo indo. Bo Komori. Désiré raha katsi harumwa le bangwe la réseau linu. Tsidjuwa Désiré, tsimdjuwa nda bo Komori, bo ulemengu. Tsimdjuwa Zilimadju, harumwa daho la mdzadze hatru wa Shimbadjini, yakaya pvo. Désiré yawadjiri fuko, yapvo bo Komori. Mtsidjuwelewa ukaya, hari pvala Désiré lelo, pvo yaengao yezi Azali. Tila kiandzao yezi Azali. Pvanu ndeza tsonga wamba namna inu. Tsi djao. Désiré nambe, nezikiriu, nezitsokiri, he faida yahe ntsi, ika ngwambo kweli. Sha ze kufuru, yambao, na udharau madhwamana wa ntsi, na uwafedhehi, zatsutsatsaya, wana wahe Komori mzidungao, izo ndizo mimi nadja nimrongoze, ho djumwa ye makalima ya Mnyezi Mngu, na ustehi wo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tsimwambia Désiré ndrongo ndzima. Désiré hwamba ngo wano, na ndrongo mbi, zo ndizo wahamba ngo wano. Bo Désiré, nge ntso ndja harumwa le bangwe la réseaux sociaux, udjihose djumwa le pandabi dziro, ulo nino, uzunguhao nilo, zo ndizo mimi nahambia. Désiré wadjiri fuko daoni rakaya, hudungwa, nge ntso uhane. Ndjamba ntso towe zibwi, urudu fedhehi wandru, yo shuhuli yahaho, tsina udjuwa udjibu, hena mna udjuwa amba. Sha, ngamwambo wa Komori, hena mna inu. Wa Komori, mlio hondani no pvondze, tsimwambiani ngamwambioni. Ntsina bangano lahangu na Désiré. Ntsina umani wahangu na Désiré. Yeye nguremo ndrongo mbi, tsidja nimweshelezize ndrongo mbi yalo nizo. Ya ukaya ngezi ya ze twabia mbi ndziro, zaheza Mnyezi Mngu usiu, yakause arudhi, wakaya pvo, yawarenda zinyama, harumwa ye kaumu iyo. Yo nde ndrongo inu pvanu. Halafu yo nde ndrongo yatsonga, yalo djuma udeya, ze ahadi zahangu, yo shuhuli yahe. Tsina udeya mdzadze hahe, tsina udeya ho mdjini hahe, tsina udeya mndru ya mhusu, wala hata yaye ntsu mdeya, ngamumparo, nimwambie bo Désiré. Ziya ze twabia mbi, ne ze tarahafu, zaka utsonga, udungwa, hondani hula waka wadjiri, hasibabu tarahafu, bali waambilwa ukaya, mdzadze mwinyi hunike nyumba bo Désiré, harudi ahambia ndro, yaka wanaume walio pvanu, ngwarenga wandru mazade. Sha kwatsurengana, wandru waume ha wandru waume. Ahunike mapesa haho, hata mapesa ye avance, harudi ahurembourse tsena. Hudungwa ho fukoni. Hudungwa ho dahoni hula. Harumwa ye nyumba, yaka udjihundra, Zilimadju, ntsini mwe pare, karibu no msihiri wa Kudurwa. Iyo nde hadisi ilo pvanu. Bo Komori. Bo Mnyezi Mngu. Wallahi ngamustehi. Ngamstehi makalima yanu. Ngamstehi mirongozi yaho bo Mnyezi Mngu. Ngamstehi tsena wo mwezi mtukufu wa shahru Ramadhani. Wa Komori mlo ndani no pvondze, ntsina umani wahangu na Désiré. Ntsina bangano lahangu na Désiré. Désiré kinyume, mi umwandza. Ye sababu ngufedhehi ye madhwamana wa ntsi, ngufedhehi midji yahatru. Tsidja nimwambie hamba pvi bo Désiré. Ze twabia ulo nizo, ngasababishihanao na kaumu ndziro, kaumu yaheza Mnyezi Mngu usiu, yakause arudhi, Wabaki, hawakausa zinyama. Yapvo ngamtsaho maudu ka Mnyezi Mngu ahutamani. Ba Mnyezi Mngu ye usamihi. Haina kosa, Mnyezi Mngu ye usamihi bo Désiré. Ba kuna tsushinda, lelo udja mtsudje, udjo hatru, udja urengana na shwangu, uka utsando ofisini. Mahakama, warenge ya hawo karari. Ehe. Hapvo Désiré ngudjululao, ngawe baina ya Mahame. Ngawe baina ya Mahame. Ukabamba we ya dju. Utawa. Ngawe baina ya Mahame, yo ndiyo ravumbula wapva. Kuna tsoshinda ukena mna ya tedu na djehisi. Sha izo, mimi ngamrotsizo, ye mahakama, nele jeshi la amani na maendeleo, lahe ntsi yahatru. Ngamhuparo bo Désiré. Hamba pvi. Tsiosheleza pvanu. Hamba mi tsi mumtsudje. Ba udja mtsudje, urwa ofisini, walala na shohangu. Hwamba mi tsi mumtsudje ba ufanya trendo sha kifudjari, kudja ulwawa, mtsudje sikarudo wa wandru. Tsionisa mfano pvanu, ngamredjeyi, wa Ibrahim Hamada, harifumu, haparo harumwa maulida, hadja hali hanu habaliya. Tsionisa pvanu tsena, ya shoferi Mbadjini, yapvondesa mndru mbaba mtsudje, ba ho dahoni yakavukishiwa, ndo handuza almarhum. Yapvo mimi no handu zangu, karidjadjo djuwa umenya, ye sharafa, radjuwa rahundra, no mdji wa mtsudje. Ikayo nde yatsonga bo Désiré. Lelo nde yawo, ndamine ya hali yangu, yo shawiri yaho. Yo shawiri yaho. Tsina ude ya mdzadze waho, tsina ude ya mbaba waho, tsina ude ya handu zaho, tsina ude ya hata. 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 Sha ngamhambiyo wewe, bo Désiré. Hwamba ngwengo système mbi. Yeza bari hindri wadungwa zilima dju, wakaudungwa humna pvala ni hula. Ye hundri hana itrendo nda shipvi. Twabiya nda ipvi, yatsonga wadungwa. Nge ntsoba we mndru mme. Bo Désiré. Ringa mazarifu djo some itima. Bo Désiré. Tawaza uzingaro mswahafu makalima Mnyezi Mungu. Hama ndami. Uamini ze ndrongo wambao. Bo Désiré. Zinu ze ndrongo bo Wakomori wanama wandzani, ni kwamba pvanu. Mwanamshe wangu Maulida, handjiya safihi, le kafa la madjini lalidjira harumwa mdji wa Mtsudje, waye tsende mndru afanya déclaration, yamba hadja uza deni. Waye tse. Ridja rimwambiya, izo ratsuka udute. Ridi rimwambiya eka ngu shindano, ngende asome zindru, renge mbapvi ila bo mwanamshe wangu Maulida, udofanya buhuri, sha tsina udja pvanu tsena, nifanye ndrongo, hau nibwe débat ndami na bo Maulida. Tsi unikaila, fanya buhuri. Fanya buhuri. Fanya buhuri udere ya pvanu mwezi wa tsumu. Sha tsina udja niwangane ndami nawe. Ngamstehi. Na upvama. E makalima Mnyezi Mungu. Ndjamana na mndru. Ntsumana na mndru. Ntsuvurana na wandru. Ngamamini ya ezi ya mheshimiwa Azali Assoumani. Ha windji zifanyishihao. Ewa. Ridja mwishiya. Ngapvo mnaidjana. Kadjidéclaré. Ulo harumwa entsi ya Tanzanie. Yamba eka nono Tanzanie. Ngudjo nipvoshe itswa. Nidje kesi. Tsimwambiya uka, ka makini. Napvo ka makini. Sha ngamshukuriyo, o wanama wandzani wangu, wa baba hangu, wa djomba hangu, waho mdji mtukufu wa Madinati Ikoni. Wanipara, wanimakinisha. Bodi, dini, tsina udiya mdzadze haho, esa tsi malezi yahangu. Tsina udiya mdzadze haho, yesa yayo tsi malezi yahangu. Tsina udiya mdru ulo harumwa efamiyi yahaho, tsina usubuti, yayo tsi malezi yahangu. Hamba izo djo shinda wambe, ufedhehi namna wandzao, sha tsi hwambiya ndro, ngamridini hwambiya ndro bwa dini. Yeka tsi ndo tsaha nishiliane nende kinyume. Nambe ndrongoo zisababishao ha usabuzi. Boni, zidjo rapva wendji. She mana ntso udjibu. Boni, ngono tsizingara mswafu tsena. Ande makalima Mnyezi Mungu. Nge ntswari mwale bangwe. Utsahe istighfar. Ba Mnyezi Mungu yo usamihi. Udjikubaliye ukana ngoko mdrumme wa sabuzi. Utsahe tauba ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ausamihe makosa, neze tarafu, neze twabia mbi, waka uzirenda. Ukubali ka kuna urenda tarafu tsena. Ba urisa. Bodi ngamdjo djani hudjibu sayi. Ngamdjo djani hudjibu, isa iyo bwadini. Ntswari mwale bangwe lini. Ndjamba utsi ndeye, hau ndeye, yo shawiri yahaho. Sha usiku ndjo djandjeni hudjibu, nge ntso bwadini. Utsuwe ka ndrumbi ya tarahafu ulo nayo, ba yo kayidjisa mdrumme. Izo twabia ndziro bwadini. Ipvanu mi twilaki tsirende ya Rabbi, hutsoka baadhwi ya wandru wendao ha twabia za kaumu Lutwi. Mimi tsina djuparo djo ndjia harumwa kaumu Lutwi. Wala ntsomba Mnyezi Mungu nindjiye. Haustehi ye mipaka, nele daho lahangu, hauhifadhwi ze famiyi zahangu. Pvanu, mndru djo yesha harumwa crise. Sha eka mndru nge harumwa crise, mndru katsodjihundra harende ndrongoo ndziro, yo nde mana narenge omswahafu unu. Na upvahara, niamini uzo nambao, Wakomori, mi kadwangana na mi na wandru, baba, baba, a. Wala wandru wamba nayi, riwadjibu izo wahamba. Sha mi kadodjuwa nebiya wandru hama ndawo. Ndjaparo fedhehe mdji wa wandru pvanu. Ndjaparo fedhehe mbaba wa mndru pvanu. Ndjaparo fedhehe mdzadze wa mndru pvanu. Tsimwambiyani, Wakomori, maulida, lekafa la mndru lalisi harumwa mdji wa Mtsudje, hamba hadja uza deni Mtsudje, hadjidiwaza ho dingoni. Tsidja tsimwambiya bo Mauli, lamu hauke ashiri, bo Mauli, bo Mauli, bo Mauli, ye kutsurudi. Tsimwambiya izo yahantsi, ndizo yahantsi. Sha na leo narenge yafanye uli. Yapvo tsika utsanu hambiye bo dini. Ya ukaya, ndjauziya ngodjo djuwa hundeya hata yo shawiri yaho, tsina paro djo diya mdzadze waho, tsina udiya mbaba waho, tsina udiya hata ahali yaho. Ra Désiré, tsina udiya mbaba waho, tsina udiya mdzadze waho, tsina udharau ye famiyi yaho, tsina usubuti. Yesa tsi malezi narithi mimi, tsi malezi nahundra no wanizaya, tsi malezi naparo yaona harumwa le bavu lahangu, no mdji wahangu. Tsina udja honda kinyume ne ze ndrongoo izo. Wewe, ngudjo djuwa hamba izo wandzo hambe, sha tsi wambe hamba pvi ndzima bo Désiré angaliya ndro, yande makalima Mnyezi Mungu. Unu, yanu nde makalima Mnyezi Mungu, bo Désiré ntsorambiye. Bo Désiré amwambo hamba pvi ndjuwa ula wandru. Zabari hindri, wakaudungwa zilima djuu, ho pvalani hula, pvoko tsi unda tsi wadjiri fuko yapvo, Hashimu hawadjiri fuko, pvwaka mwanama Mndzuwani, ufanyao hazi pvo station Itsandraya, hawadjiri fuko, pvwaka wasa wanama wa Ndzuwani, nguna wantsina Mwatale, waka harumwa nyumba ya Mbwani. Sha ze ndrongoo zo zontsi piya zirifushiya. Isababishe mwenye nyumba hahudungu bo Désiré. Bo Désiré. Para mazarifu djo some zindru. Ba zinu ndizo ruhambiyawo, wadjuhamuwo, ude wo wandru zatru, wandzo dje ofisi ndo nena sho hatru. Yapvo bo Wakomori, sa, mkazo yapvo ridjonana tsena, tsika utsani mmakinisheni ukana, mi mwana hanyu, Djaffar Ismail, tsibaki, hausisindriya, haupvame siasa jimla, yahe mhuu wahe daula. Haumonisani, yezifanyishiyao harumwa yentsi. Ndjandjiya pvanu, ndofanya mabangano, ndami na wandru. She udjo ndjiya hadeya, wetsina argument, ngaridjo mdjibu ye izo yeye yadjo hamba. Sha Désiré na dini, ana mnisamihi hoda uka pvapvo, Tsena namnisamihi, tsina udeya ze ahali zahanyu, bahari lelo ngamdeyawo ze famiyi zahangu. Shawiri yahanyu. Shawiri yahanyu. Shawiri yahanyu. Uksimu billah. Sha bo Dezi, ngono. Ngono namna nakaza we Fubadju. Yande makalima Mnyezi Mungu. Wallahi, ngadjo subuti nipvahare wo mswahafu unu, nidje nimwambeni ndrabo bo Wakomori. Wallahi, uksimu billah, ngadjo subuti. Tsizingare makalima Mnyezi Mungu ifubani hangu. Haudjimakinisha. Harimwa makalima niyatowao, yalona usabuzi. Pvwatsina hata mbata kutsoka yontsi bo Wakomori. Yapvo bo Désiré, ngodjo djuwa hena wakati, wambe zo wandzo wambe. Sha ngammakinisho ze famiyi zahangu zontsi piya, ya ukana mke makini. Mtsido shangaya, bahari ngapvo wandru warideyao, no warideye shuhuli yahawo. Sisi karina udjuwa hamba hama ndawo. Namke makini wandru wauka pvapvo. Namke makini. Zifamiyi zahangu, ruhumeni rousheni, ri ahali, yontsi piya namke makini. Ba hata ngapvo mafundi pvanu, pvoko kwadjo ndjia harimwa politiki, wafanyao darasa, ngapvo wandru wakantsi hau tso wafedhehi. Yapvo kamwishiya mndru hanideya, hadeya ze famiyi zahangu, hamba izo yandzo yambe, yo shawiri yahe, kena untsongeza ukana, ngamdjo djuwa hanideye ze famiyi zahe, yo ndjarithi, tsina usubuti. Sha ngamwonao bo ulemengu, tsizingare makalima Mnyezi Mungu, tsiantso ifubani hangu. Tsidja tsamba, hamwemweu, mwanamshe wangu Maulida, ka makini, ngodjo djuwa ndjeze volume, wambe zo wandzo unambe, udeye ze famiyi zahangu, yo shawiri yaho. Sha, bo Maulide, eka kudja tosha hane za sabuzi, wahantsi, na djana djusa na hambiya. Ngwandzo rinambe ya saya. Apvo lo kafa. Désiré. Ngamdililo hambiye. Deya hata uhedama. Shawiri yaho. Sha mimi, mwanama Kiki Maweni, hanyu ntsi piya. Tsika hudja, nimmakinisheni, nimtulizeni, mke makini. Wandru watsidjo fikiri ukana pvala Tilaki, ngena problème zahe nde na Désiré ntsina. Mwanama Désiré, hamba nguremwa ndrongo mbi yo haki yahe. Sha ngapvo yendao trop ya fedhehiwu. Tsidja nimwesheleze ze bo Désiré. Ze habari ndro wakaudungwa Zilimadju. Harimwa nyumba he mdzadze Mbadjini, wakawadjirile fuko. Ye hurende wakaudungwa. Emdzadze Warda hambiya ndro, yaka wanaume walio pvanu, ngwarenga wandru mazade. Sha kwatsurengana wandru waume, wandru waume. Haunike mapesa haho, hata mapesa kafanya avance haunika tsena, hamba roho, hamba ndani hangu, wende zaho. Ika yo nde usababisha wadja Mtsudje. Wadja kandza ufisidise, wananyasho hangu bo Désiré. Hayi, Mnyezi Mungu tsi dhuluma, Mnyezi Mungu wa haki. Mnyezi Mungu wa haki, Mnyezi Mungu wa haki. Halafu ndo amba hari mi tsi Mtsudje, ba karidja huwa. Tsi karudo wa wandru wa Mtsudje. Yapvo baki, hata udo ndjia magarini wamba djau, wamba djau FFI. Sha haina wakati udjo parihana, yo ndo motsi wandisa uzifungo zarengwa ni mahakama yahe ntsi yahatru. Mbapvi yo ngami makini. Hata mpaka nda yapvo. Mungu shirioni tsumu ndjema ya khairi. Mungu narentsi na muwa nono. Ka Mnyezi Mungu apvendze, inshallah. Mnyezi Mungu arikubaliye ya ibada arifanyao harimwa mwezi mtukufu wa shahri Ramadhani. Mnyezi Mungu yammakinisheni. Mtuliye, mke makini. Mwishiya ndro ezo ikao ndo nahamba, tsidjo tafsiri nayi, yaka pvala Tilaki ngwambo, bahari ola nguremwa. Tsidja nimwambiye za sabuzi, mtso udute, shahidi, mwe makalima Mnyezi Mungu. Hata mpaka nda yapvo, tsumu ndjema ya khairi, tosa, na salam, ho dju lanyu, watukufu wa Komori.